Saluran kusut. Dompet nih. Duitnya jelek banget lagi, banyak banget duitnya ini bocah. Siapa ya? Oh, taruh nih. Dia mana ya? Gue balikin lah. Udah ya kan. Dompet gue kemana ya? Perasaan tadi ada di kantong dah. Tapi mana ini dompet? Dompet malah tinggal segitu lagi. Eh, Rom, ngapain lu? Dompet hilang. Hilang dompet lo. Ini kan. Nah. Ini dompet kok bisa di lu? Ya iyalah, tadi gua nemuin di jalan. Eh, Lalu iya, bohong. lu harus makasih sama gua. Iya, iya. Pakai mau. Nah gitu, dompet lu bukan? Iya, dompet gua. Nah, tuh, coba lu periksa. Sebagai tanda terima kasih gue nih ya. Ini mau buat jajan aja. Aduh, gua kagak usah Rom, gua mah. Ya, Buat jajan aja nih. ikhlas, gua mah tenang aja. Ya elah. Makasih ya. Iya, sama-sama. Nih gua juga makasih ya. Iya. Gue cabut dulu ya. Oke. Makasih. Ayah, 40.000. Buset, masih aku. Waduh, bocah ketinggalan kali ya. Pulangin jangan, pulangin jangan, pulangin. Kong, Weh, Win. Wah, ngapain lo? Gua mau dompet. Dompet, Dompet si Agung nih tinggalan. balikin Kong. Balikin ya. Ya iyalah balikin. Tadi gue nemuin dompet juga, dompet si Tarom. Gue balikin, lumayan gue dapet. Ya, 40.000. Ya, iya kan? Iya, apalagi si Agung yang duitnya banyakan. Iya, iya. Ih, Tarom mah dikitan. Oh iya bener. Gue kasih cepek kali gue nih. Iyalah, dah yuk. Balikin yuk. Yuk. Ya. Waduh. Ini ada yang kempes-kempes nih. Dompet gua kagak ada. Astagfirullahaladzim. Mana ini emang tuan duit kagak ada, dompet pakai jatuh lagi. Bob. Eh, Sini lo ngapain sih? Sini lah gua. Nyari apa lu? Dompet gua tuh nggak ada tuh. Emang lu bawa dompet? Bawa, kayaknya mah jatuh ini, masya Allah. Kong, Mau nyari dompetnya. Nah, dompet gua nih. Iya. Lu mana lu pada? Oh, tadi di taman ada di bawah tinggalan. Buset, kok kayak rumah emang udah baik banget. Makanya lu jangan sembarangan naruh dompet. Ah. Pas buat ini emang duitnya nggak ada. Penting mah kartunya ini balik. Ah, tadi ada. Gitu. Ya. Gua kasih banyak ya. Ini yang ngasih-ngasih duit. Tenang baik. Ya lo kenapa dia orang ngerti? Iya, sabar Vin dulu. Sorry ya, gua nggak bisa lama-lama nih. Emang pas banget lembangan dompet tidak ketemu. Udah kali begitu ya. Dulu. Emang kagak ada yang kelupaan gitu? Nggak ada. Ada kali yang kelupaan lu. Namanya dompet udah ditemuin mah ya kali be gitu. Ah, ini kan dompet lu ditemuin tuh. Emang lu ada yang lupa? Nggak ada. Ya kali begitu namanya dompet temen ya. Ada gitu buat bapak mah. Oh jadi begitu. Itu mau ikhlas namanya. Ya ikhlas Gung. Oh, ya ikhlas lah kalau kayak gitu mah. Aduh, emang temen. Ya iyalah. Nah, Udah begini nih. tuh, nah. Tuh, gua tuh pegang. Tuh, gue 40.000, lu 1.000. Si Agung. Wah, dasar lo orang pelit lo. 1.000 doang.